Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Qala musannif wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bahaya sifat riya atau minta lihat dan cara menghindarinya. Nah, yang semalam kan masalah bakhil sudah, ujub sudah jua, takabur sudah jua. Nah, ini pulang bahaya sifat riya atau minta lihat bahasa kita dan cara menghindarinya. Asal kata riya dari riwayat yang artinya melihat. Ru'yat yang artinya melihat. Adapun arti riya di dalam istilah syara' adalah thalabul munazzilati fil qulubin nasi. Nah, manzilati fi qulubin nas. Artinya menuntut atau menghendaki pangkat atau mendapat tempat di hati manusia. Nah, itu istilah syara' daripada riya tadi teh. Thalabul manzilati fi qulubin nas. Menuntut atau menghendaki pangkat atau mendapatkan tampat pada hati manusia. Nah, jelasnya pada hati makhluk nang selain daripada Allah Ta'ala. Nah, itu pengertian daripada nang dimaksud riya atau minta lihat atau pamer. Atau al-amalu lil ajlin nas, artinya beramal, berbuat sesuatu dikarenakan manusia. Nah, jadi supaya pian nyaman memaham, kena dikira amal akhirat nang dimaksud haja. Nah, berbuat gasan dikarenakan manusia. Maksudnya tadi gawian samuaan, bukan amal akhirat saja. Nah, dikarenakan manusia. Nah, itu. Nah, atau al-amalu lil ajlil khalqi, artinya beramal, berbuat karena makhluk. Nah, itu salah satu daripada nang dimaksud riya tadi teh. Nah, jelas ketiga istilah ini maksudnya adalah sama, yaitu bahwa riya adalah segala amal baik atau ibadat dikarenakan makhluk atau dunia atau bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang dimaksud daripada riya tadi teh. Bahasa kita baarai. Nah, seperti menghendaki pujian, penghargaan, kemuliaan dunia, pemberian, pangkat, dan lain-lain. Nah, handak minta puji, riya jua. Handak minta hargai, riya jua. Handak supaya jadi dimuliakan, baik itu urusan masalah dunia, riya jua. Nah, atau karena pemberian, riya jua, termasuk pangkat dan lain-lainnya. Nah, itu tah. Walhal nang maulah seseorang tadi jadi pamer atau riya tadi nang selain daripada kepada Allah Ta'ala. Nah, kalau pamernya, riyanya karena Allah, kada apa-apa. Memang ada riya karena Allah, ada. Nah, bahkan Rasulullah pun berbangga daripada Allah Ta'ala. Nah, artinya pamernya nih, karena dimuliakan oleh Allah. Ana khatamun nabiyyin wa rasul. Aku, jar Rasulullah, akhir para nabi dan rasul. Nah, sama nang tulisan rancak urang di mutur tuh, "Hadza min fadli Rabbi." Ini dari karunia Allah. Artinya sugih. Nah, itu ada bapak. Soalnya napa? Di Quran, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Artinya, apa-apa nang diberi Allah Ta'ala kenikmatan, hadis, ceritakan. Itu dari Allah. Nah, kabarakan supaya napa? Urang bertambah gemar kepada Allah Ta'ala. Itu maksudnya. Namun itu kada apa-apa kitanya. Nah, tinggal hati kitanya lagi. Hati kitanya bujur murni kepada Allah kah? Atau sekadar itu di diri kita untuk zahir haja kah, dalam hati tujuannya handak pamer jua, handak arai. Nah, tinggal nitu aja lagi. Bila nitunya tadi hati kita dasar handak baarai ke makhluk, tatap kena. Kan? Jadi harus murni karena Allahnya. Kaitu tah. Maampaiakan kesyukuran tadi dengan Allah. Nah, jadi ria karena Allah itu tamasuk daripada syukur, maaraiakan kenikmatan dari Allah. Nah, itu tuh bahasanya. Nah, bila selain daripada Allah Ta'ala, nah, ini nang berdosa. Nah, artinya supaya napa? Dapat pujian lawan makhluk, dapat kemuliaan lawan makhluk, dapat kebanggaan lawan makhluk, bukan lawan Allah. Itu nang ditujunya. Nah, ria hukumnya adalah haram, berdosa, dan menggugurkan pahala amal. Jika ria dengan ibadat seperti sadaqah, sembahyang, puasa, haji, dan lain-lain, telah berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un." Nah, fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Artinya, maka lembah wail, celaka di kita yang ada di dalam neraka jahanam. Tu wail tu tampat nang ada di neraka jahanam. Nah, adalah untuk orang-orang yang apa tuh? Salat lah. Yang adalah mereka itu salat tu lah tertinggal lah. Ya lah. Nah, adalah untuk orang-orang yang salat, yang adalah mereka itu lalai daripada salat dan mengeluarkan salat daripada waktunya, yang adalah mereka selalu ria dalam mengerjakan salat dan lainnya. Nah, nang dimaksud lupanya tadi di situ tadi, di sini dimengertiakan kan lupa dari salat. Nah, lalai tadi teh. Nah, kalau nang berkaitan daripada nang rianya, inya sambahyangnya karena tujuan bagi makhluk, takutan kada disambat urang kada baibadat, kada urang saleh. Nah, kada urang Islam, Muslim. Nah, jadi karena itu haja inya hanya sambahyang tadi teh. Nah, itu tamasuk daripada ria. Nah, artinya ratan sambahyang panjang membaca ayat Qur'annya. Nah, Balagu pulang bahasanya. Hati bakata di dalam hati tadi, nah, tahu kalu bacaanku, tahu loko amalanku. Ayah turiah sudah. Nah, kenapa? Padahal inya dalam keadaan bahadap lawan Allah. Tapi hatinya kada bahadap kepada Allah. Cuman jasad dan geraknya nang bahadap lawan Allah. Hatinya berpaling dengan Allah. Kenapa? Karena hadapnya kepada makhluk. Jadi salatnya karena makhluk. Nah, baca Quran, bahimat, balagu-lagu. Nah, bahasanya, kada bulih kah balagu? Bulih. Bagus, lebih baik lagi. Nah, amun baca Qurannya bahasanya sudah sakit didangar, nyaring pulang, nini nang ngalih, pamir pulang, tatuyuk ngarannya. Nah, nang mandangar sakit. Nah, asa mahatiakan tadi teteh. Nyaring pulang. Ma. Ih, lagu saka. Saka handak. Nah, baarai pulang hatinya. Cucuk banar ja malaikat nini. Ih, sudah suara kaya kuriak kucing takapit. Ih, bahimat baarai pulang. Ih, langkap ngarannya. Urang sudah jadi kada katuju, pamir haja pulang, kami pulang diulah kada katuju. Itu bahasanya tuh. Jadi nang mana nang supaya katuju nang dipamirinya tuh? Kan? Itu bahasanya tuh. Nah. Nah, itu nang dimaksud daripada an salatihim sahun tadi. Nah, artinya lalai tadi teh. Bukan semata lalai dalam sembahyang, waktunya takaluar atau kada tagawi sembahyang, bukan semata itu nang dimaksud daripada sahun tadi. Artinya dalam sembahyang, baamal, baibadat, inya pamir lawan makhluk. Nah, pamir lawan makhluk tadi teteh. Nya lawan makhluk nih macam-macam, lawan bini gin jadi ria jua. Urang hanyar kawin, ih, supaya dilihat mintuha, alim jua minantuku. Tumat ka masjid. Bahasanya nih. Itu di hatinya nang si minantu tadi. Supaya himung jua biniku nini. Wah, iya dah. Ih. Nah. Napa habar? Jadi sambahyangnya ada rianya tadi teh, bukan karena Allah. Nah, bahadapnya haja kepada Allah, hatinya bapaling lawan Allah. Nah, baimaman di rumah pulang. Disuruh jadi imam. Nah, takumpul mintuhaan. Nah, lawan ading ipar, lawan napa? Ih, lawan bini nih. Nah, sembahyang magrib surahnya Yasin. Nah, supaya dipadahakan, ai hafiz kalu, hafiz Quran. Nah, handak baarai, jar mintuha nini, aku baik peraya nandu diumpat ja. Masa manggatar lintuhut nang kaini ja kalalawasan. Ih, nasib ikam luhai ja ni. Ih, tapalaki ja hafiz Quran. Bila baimaman ikam, ya sudah ja, tahani ai badiri. Nah, nini nang ngalih. Ih, Nah, mun sembahyang saurangan, ayu ja handak panjang kaitu. Hanyar kawin lalu baarai, aku ni nah hafiz Quran. Nah, itu tah bahasanya. Kan arwah Guru Saman Jalil tah. Padahal di Makkah sidin sudah kuitan guru khatim, guru wildan tu. Padahal napa, di Makkah masyhur sudah sidinnya nini, kealimannya mangaji di sana. Bahkan napa, sampat jadi gurunya jua di sana. Nah, bulik ka kampung suruh urang membaca doa. Ih, tasalah-salah sidinnya. Sarik nang kuitan. Nah, napa? Ih, ikam babacahan sawat nang kaitu. Apa nang diulah ikam mangaji di Makkah? Nah, waktu dahulu mangaji di Makkah masih bagus. Kada nang wayah ini. Nah, wahini ngalih ai sudah. Nah, tabuat nang bid'ah tarus. Nah, jadi napa? Sariki ulih kuitan, maka lawasnya mangaji di situ, maka badoa haja nang tasalah membaca. Kada pas pulang. Diam aja sidinnya. Nih. Kalau pang urang baya kaluar punduk, muah maandu, harat doa, doa salamat, buka, tulak bala, baca jua. Nah, doa hajat bawa jua. Ih, jadi sakali doa tu ampat doanya. Ini doa minta rajaki, doa salamat pulang, doa tulak bala, doa hajat pulang. Jadi malaikat bingung, mana nang dipinta. Ini nang ngalih. Nah, supaya napa dianggap urang alim? Nya nang panting tu kada sarana panjang doa tadi, nang panting diterima oleh Allah, lakas kabul itu nayanya. Nah. Itu jelasnya. Jadi napa? Sariki ulih kuitan sidin tadi tih. Akhirnya napa? Diam aja. Nah. Baya baaruhan baasa, urang maundang pulang. Nang kuitan nyuruhakan ikam aja baca doa, kada hakun lagi nyuruhakan anak tadi tih, supan. Nah, urang jaga hati lah. Ih, datang nang urang mangaji di sana jua. Mangisahakan lawan kuitan, anak pian itu limpat alimnya. Harat banar. Bujur jua kah, ujar kuitan, baca doa aja uyuh bangat. Nah, lalu takurihing kuitan tadi, buut bangat kakanak ni mamilanduk ngarannya. Nah, ini nah harat. Ih, kada baampai. Nah, nang ngalih nini hanyar pacah karungkung baampai nini nang ngalih. Nah, turun dulu ka masyarakat. Tahu dulu di masyarakat kayapa, kaitu urang mangaji bila tamat di punduk tadi teh. Nah, artinya napa? Sasuaiakan dahulu diri tadi dahulu, kayapa dulu. Hanyar kaitu tah. Jangan langsung supaya nang rasa supaya hibat tadi titih. Nah, ini nih panyakitnya gara-garanya ria itu pang. Nah, handak pamer tadi titih. Nah, supaya napa? Baarai tahu urang banyak bahwasanya inya alim. Itu tah. Nah, maka ngalih pian jaga nini, ngalih banar. Jaja nang lain kada kana nih, ja nang mangaji ja nang kana. Wuh, hadang dulu pian. Ulun angsulakan, beluman lagi. Nah, Itu urang beibadah. Nang di luar pada beibadah pang, napa? Gawian kita hari-hari. Nah, kita nini nih sepele banar, baajak pamer. Nukar sandal aja bisa pamer. Ai pian, nah, tulak ke pasar Tungging jar urang, pasar nang dadakan tuh. Bulik, sandal capal tadi ti buat dalam kantungan, ketipis, ketipis. Nah. Nya rancak biasanya gitu tuh. Bila kada abahnya, mamanya. Lalu malihat nang bini, "Ai, puga leh abahnya." "Huh, iya am nih," jar, nukar nang kaya ini. Nah, tujuan handak minta baarai lawan bini. Masuk. Nah, kana dah. Kukira kada kana jar itu, nang halus kaitu ja kana tuh ya. Apalagi piannya beistilah. Lawan nang urang lain maginnya ai. Nah, ini parak nih. Nih, parak napa? Sambahyang hari raya. Artinya napa? Kalau nang Idul Adha nini kan urang nyumbalih bakurban karena Allah. Nah, tapi sembahyangnya kadada bakurban karena Allah, kada sembahyang karena Allah, karena banyak manusia. Baju paling harat pakai. Wah, rajin baju biasa. Takadang napa bila sembahyang mukananya gin bataimanan. Di rumah bataimanan, bila kaluar, balangnya sing haratan. Urang di rumah harat ngintu. Nah, coba pian di rumah tuh mukana bagus banar. Coba pian ke masjid pakai mukana nang biasa, memberi supan bipai aja nah hakun aku ke masjid. Ayo, ya, sanggup lah bebalik gitu. Sanggup kira-kira. Habis am sambat urang, abahnya gin ja marangut, kaya kadada lagi. Han, cucuk jua nang laki. Padahal urang mah malatih hati. Ini nih. Dada manamu lagi nih tuh, ulun dada manamu nang kaya itu. Nah. Nya baik itu lah guru lah, dilajari malatih itu ya kalo guru. Nah. Timbul kaina hari raya, asing-asingnya mamakai nang buruk di rumah nih gara-gara mangaji nu Habib nih ja habis am ulun nih. Iya am nih. Kada tuh maksudnya malatih aja. Mun pian kawa, ada apa-apa. Nah, latihannya tuh kaya itu. Bila di rumah, umai, hah? Nang di sininya nih, nah, batahimanan. Di mana Bib tahu? Ai, buktinya bini ulun. Coba ja bila ka langgar lain tah. Inya kada basambatan kada, urang rumah haja sambat, kada bangalih-ngalih. Nah, entuh. Bila sudah kaluar, umai, ngalih ai dikisah. Iih, nang kada suah dipakai tuh. Nah, laknya gin masih ada. Nah, hanyar nitu nang dipakai. Iya, nang tabawa sembahyang, capnya masih ada. Iih, jar urang nini, masih kada taitihi ni hanyar babuka nini. Beta lihat nitu uma supannya ai. Iih. Nah. Gara-gara baarai ja. Kan padahal hari raya, napa? Kurban kala. Nah, bukan nyumbalih sapi, artinya bakurban, sambahyangnya pun bahadap kepada Allah. Iih. Nah. Memurniakan kada sarana lagi nang baju nang baharat-harat. Nah, sama hari raya fitrah. Fitrah tu artinya napa? Bersih. Berartinya harus bersih jua diri piannya, suci bersih tadi bahadap lawan Allah. Bukan salah baru samuaan hanyar. Nah, nang panting bersih itu ja. Nah, nang ngalih ja pedagang ni, kada payu am lagi ni pasar ni ja. Nah, tujuannya nitu tadi titih. Nah, jadi mun pian baarai lawan makhluk lalu kaya hari raya fitrah, kada bersih piannya jadinya. Kada suci piannya tadi. Nah, kaya hari raya kurban, sama kadada bakurban lawan Allah Ta'ala. Arahnya ka makhluk. Nah, kaitu tah. Kenapa? Karena sebab minta lihat pamer, nah, atau baarai ja urang lawan makhluk, bukan karena Allah. Nah, bapang, kada bulih leh makai baju hanyar, kada bulih leh pakaian nang bagus. Bulih. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Bulih. Allah itu elok, katuju lawan nang elok, nang bagus-bagus. Nah, Allah itu maha suci, katuju nang bersih, nang suci jua. Nah, itu salah satunya. Hadza min fadli rabbi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Artinya, baarai ni nah, ya Allah, datang dari pian rezekinya. Ini bentuknya. Ulun malihatakan pian bahadap. Nah, ada apa piannya. Ih, biar harga nang berapa bahasanya pakaian piannya. Nah, tapi jangan nang di waktu urang banyak aja mamakai. Nah, di rumah pakai jua. Jangan nang pas urang banyak aja. Jadi hati nini bujur tajaga. Nini bujur baniat nang kaitu, tapi hatinya masih ada tasirat lawan makhluk, tatap ria ngarannya. Nah, maarayakan nikmat nang dari Allah Ta'ala itu syukur gugurnya, menyukuri. Tapi mun ada tasirat gugur di makhluk, masih ada di situ tasisip rianya, pamernya. Kana masih. Nah. Mana lagi? Itu kisah baju aja. Bausaha pian pina maju, nguh, meningkat. Nah, bebanyak usaha tadi titih. Nah, tukar ini, tukar motor. Nah, tukar motor ini pulang, tukar kendaraan ini pulang. Ih, nyaman tahu urang kampung. Ih, bahwasanya napa, an, bahasil kalo mudil handak mahapukakan teh lawan urang kampung supaya talihat. Ria jua. Nah, tulak piannya ka Padang sungsung sama sakali. Nah, supaya napa? Supaya sugih, supaya tahu urang pada baduit. Niat pian aja, niatnya nitu aja, iya tu kadada, baluman ada nang dibanggaakan, hanyar tulak bausaha, ria sudah. Ada tadi ada nang dibanggaakan, ni niatnya aja masuk sudah di situ. Nah, masuk ria sudah. Nah, beratnya jaga hati. Nah, kenapa? Karena tampat ria tadi bagawi karena makhluk. Itu. Definisinya mengerjakan sesuatu karena makhluk itu ria atau karena manusia, sama aja. Nang salain pada Allah Ta'ala, itu definisinya. Nah, definisinya tuh kayak itu. Nah, artinya napa? Tujuan kita gugurnya syirik lawan Allah. Itu tah. Nah, nah, itu nang dimaksud sahun tadi titih. An salatihim sahun. Alladzina hum yura'un. Yang mereka tadi minta melihat tadi teh, nang dilihat mereka tadi. Nah, itu kebanyakannya. Nah, jadi mengerjakan amal karena nang lain selain pada Allah Ta'ala, ria hukumnya. Nah, itu definisinya. Di hati kah timbul, kada sarana disambat. Apalagi pian mun sawat bakalakuan lah. Rajin bajalan laju aja. Ih, nah pina kaya biasa aja, baya tulak saruan. Bajalan pina baapik banar. Pakaian sing haratan. Nah. Bapandir lama pulang, nya urang banyak. Nah, bila sudah nang di rumah bapandir, oh abahnya, oh, ini nih, ih, kenapa tangah urang? Abahnya tuh tolong ini tuh, oh, halus banar. Kenapa? Maraga nang kaya itu tadi, tangah urang. Nah, bila di rumah nih, tulungi pang tuh ambil saurang, bisa aja kalau batangan. Sakit abahnya. Bila nang inggih abahnya, itu mata aku mambilakan ka sana. Nyampi kisah sayang aja. Tapi tangah urang, ria hukumnya. Yo. Wani lah piannya manyambat nang kaya di rumah. Ambil saurang abahnya ai, bisa elok bajalan. Kada abahnya ai, aku ti taambil makanannya aja, banyu balum ambilakan. Ngeh. Tuh parak situ aja. Kira-kira ada mau di hadapan urang nang kaya itu. Nah, mun di rumah mau. Nah, itu aja sudah masuk ria tadi teh. Kan kadada nang diharayakan tah. Pandiran aja nang diharayakan bida. Kalakuan di tangah urang lawan di rumah sudah ria. Kenapa? Tujuannya kah ke makhluk. Nah. Uma ngalihnya bib janito. Ainya di hati. Di hati, bila hati timbul sadikit tapandang ke makhluk, gim sudah. Jelas lah udah. Nah. Ini binian tarus saja, lakian dada. Ayo, balasakan pulang. Nah, sama lalakian jua. Bila tangah urang, oh, pina mesra ja lawan bini. Nan bila di rumah kada tahu-tahu. Oh. Kan, nya tangah urang sama. Kita. Nah. Daripada nara tadi jah dalam hati nih. Ih, parak pang ja banyak kaluarga. Nah, ini sama aja. Nah, kurang lebih ja nitu tadi. Artinya lalaki kah bibini kah. Tujuannya bila ka makhluk, ya. Nah. Jadi ada malam tadi subuh nalipun ulun urang di Samarinda. Nangis-nangis nang bini. Ih, napang aku jadi sariki abahnya tarus ja Bib aja. Bapang napa tasarah aja lagi. Handak pisah-pisah kah kada kah. Napa aja kita masalahnya. Kada aja. Ih, aku handak umpat aja tulak ka pasar aja. Ih, napang handak tulak gah nih. Malapahi awak gah bamamai. Mamai aja tarus salah tarus aku ja. Napa aja kita. Ai pamamaian ti pang. Jar kita, kayanya pina baik haja inya, bapandir pina lamahan aja. Mintu lawan pian bahadapan. Ai lawan ikam samalam tu baik jua bapandir kalo. Berapa hari? Di situ tadi takumpulan buhan kita tadi teteh. Ih, di hadapan piannya nang kaitu. Ih, mun di rumah lain. Singa. Jadi kita. Iya tuh, sama. Sama, pamer ngarannya. Nah. Oh, kaitu kati ja kita tadi. Nih, sabar aja, doa aja, ja kita mudahan bagus aja. Nih, banyaki maambil banyu salawat ja kita tadi, minum makan kaina. Mudahan dingin jua. Nah, jangan jua bebeh talalu dingin, kada tahu-tahu lagi nya. Jan pulang. Ih, talalu dingin ngalihi jua. Subuh tadi tak sama aja jua. Nah. Masuk tuh di situ tadi daripada ria ngarannya. Nah. Itu bahasanya tuh. Kayak ini nih di pengajian. Nah, lawan guru harmoni salaman aja, guru tulung doa aja nih. Belibasan lawan sidin. Nggih. Nah, apalagi napa? Datang pamannya ratan nang hanyar bajualan tadi teteh. Nah, belibasan lawan sidin manang marawa. Caka kada tagatuk tah hanyar tarawah. Jadi bila sudah nang pengajian, wah, guru tulung doa, bagus banar. Bila belang belibasan, nah, kada tahu-tahu. Itu di majelis aja jenang kayak itu aja. Sama. Baik sambat guru ai. Iya, jadi nyaman tahu. Iyalah. Nah, sama itu tujuan ria jua ngarannya. Nah, ai karena babnya kita udah tahu ajar terus. Nah, nih. Nah, tadi kan pun kita nang kena. Ini umum pulang. Nah, nang jelasnya dasar hati kita lah. Hati kita jaga tujuannya kepada Allah itu tah. Nah, dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum." Nah, "Ma akhafu alaikum syirkul asgar." Qalu, "Wa ma asyirkul asgar, ya Rasulullah?" Qala, "Ar-riya." Nah, yaqulullahul azza wa jalla yaumal qiyamah, "Idza jaza ibadi bi amalihim, izhabu ilal ladzina kuntum tura'una fid dunya fanzuru hal tajiduna indahum jaza." Nah, mengeluarkan hadis ini Imam Ahmad dan Baihaqi dari para perawi yang semuanya dapat diperpegangi. Artinya bahwasanya yang paling ditakuti, barang yang aku takuti atas kamu adalah syirik. Nah, jar Rasulullah nih. Nah, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum syirkul asgar." Bahwasanya yang paling ditakuti, barang yang aku takuti atas kamu adalah syirik yang paling kecil. Halus ya syiriknya. Nah, berkata mereka para sahabat, "Wa ma syirkul asgar ya Rasulullah?" Nah, dan apakah syirik yang paling kecil itu, wahai Rasulullah? Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, asyirku yang paling kecil itu adalah riya. Qala ar-riya. Itu riya. Pamer ya Rasulullah. Nah, syirik tu pamer. Syirik nah halus tu pamer. Nah, itu salah satunya. Berkatalah Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat nanti, apabila membalas Ia akan hamba-hambanya dengan segala amal mereka, "Pergilah kamu kepada orang-orang yang kamu riya, yang kamu pameri akan mereka di dalam dunia. Maka lihatlah olehmu apakah kamu akan mendapatkan di sisi mereka akan balasan." Ya Allah Ta'ala, ikam tu rancak baarai di situ. Minta himungi itu lawan makhluk tadi, ambil nang ikam himungi tadi ti, nitu tadi balasannya. Nah, ambil di situ. Jangan nu aku. Nah, itu bahasanya tuh. Cara bahasa kita tuh. Nah, maksudnya tidak akan pernah ada karena yang bisa berbuat membalas hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala sendirian. Nang kawa membalas itu hanya Allah. Nah, itu pang maraganya sarik Tuhan. Nang diarai, nang disyukuri, lain aku, jar Allah Ta'ala. Nah, makhluk nang lain. Nah, seharusnya aku, jar Allah Ta'ala, nang disyukuri. Nah, pian tu lah sugih. Iyalah, umpama, amin tuh. Ih, iya kaya itu jua teh. Ih, sambatakan sugih kada hakun. Nah, pian barii urang nini neh. Umpama napa? Utas kah? Umpama. Nah, atau pakaian kah? Atau baju kah? Nah, dipakai ulih urang. Pian kaya apa marasa? Ha? Dipakainya himung piannya. Ma ai dipakainya. Ih, alhamdulillah. Ih, mudahan ada lagi. Pian ka pasar tuh taingat lawan urang. Ih, si anu, kalu pang kaina nini nih. Napa? Ih, inya mau memakai. Kayanya nang itu tadi titi buruk sudahnya. Beri pulang tah. Himung piannya. Nah, coba ja. Ih, imbah diberi kada suah dipakai-pakai bahasanya. Nah, bahasanya ni kada suah dipakai-pakai. Nang mambari ini miti ada suah talihat ke mana jua nitu tuh nang kuberi itu ja. Nang dudi dah hakun lagi urang beri, ada dipakainya jua jar urang. Mau lah piannya memberi lagi? Kada. Nah, sama Allah Ta'ala kaya itu jua. Supaya nyaman memaham banding masalahnya. Artinya kita napa? Kada basyukur. Karena basandar pamernya kepada nang lain. Kita tah. Selain pada Allah. Nah, jelas lah. Jelas lah. Nah. Nukar baju. Bawa sembahyang, baarai dulu lawan Allah Ta'ala. Habis ai. Bisa labib ja bajunya balang macan. Itu salah sendiri. Ii, makanya apa baarainya nu Allah Ta'ala. Dusa sembahyang, bazikir aja, baca Quran. Lukupi sedikit. Habis baca. Ii, nah itu aja nih nang ulun pakai, tapi supan ini nang ulun katuju, ya Allah. Nyayu aja Allah Ta'ala. Handak dibawa sembahyang, ini nang ngalihi. Nah. Ini gambar tengkurakan. Ih, parak paimaman pulang sembahyang. Nang di belakang nih, nah, membaca. Ih, bacaannya banyak, no. Jadi kada lagi baca Quran itu aja nang dibacanya. Malihat pulang gambar tengkurak kah pulang. Ayo kam. Cocok banar. Itu cocok napa? Ai, aku disuruh ja barai manyukuri lawan Allah Ta'ala. Itu salah pulang tampatnya. Ih, tangah urang tadi, baik di rumah aja barainya dulu lawan Allah. Bepadah, baterima kasihnya. Dibarinya rejeki kawa nukar baju. Kaya itu tah. Nah. Mun sambahyang kada cocok pakai baju nitu tadi, ulah baca Quran barang. Nah, barainya tadi. Bisa ai kala. Nah, entah. An kaya apa? Mun pian tuh sawat nukarakan leh dipakai urang. Himung kala. Nah, Allah Ta'ala sama nang kaitu. Ii, dibarinya nikmat, dibarinya rajaki banyak. Nah, tapi napa? Baarainya lawan inya. Digunakannya kapada nang disuruh diperintahnya nang untuk gasan manjalani, manguati amal ibadah kapadanya tadi. Nah, Iya napa? Batambah nikmatnya tadi, rezekinya. Ai himung Allah Ta'ala itu tah. Ini bari rezeki banyak. Nah, banyak bari rezeki. Nah, baya dipakaiakan rezekinya gasan barai lawan makhluk nang lain. Nah, apalagi sampai gawian kada kakaruan. Iya nang ujungnya. Jar Allah Ta'ala paraya ha lagi. Inya haja jar. Ih, kada tahu-tahu lawan aku. Lihat jar malah napa. Ih, maarai nang ku kada katujui. Ke situnya besandarnya. Nah, mbah itu pulang digunakannya, digunakannya nang tasalah pulang bahasanya. Iya nang lapah bacari akhirnya. Pian nih, iih, membarii bahasanya. Jangankan anu, nah, membarii umpamanya nih fasilitas kendaraan. Nah, umpama lawan anak kah atau urang lain, bahasanya digunakannya kada gasan bagawi, gasan baramian. Kaya apa piannya? Kira-kira batagih bahasa dah hakun lagi. Iyalah. Ai napa nang saurang kada katuju. Nah. Itu bahasanya tuh. Umpama bibini atau lalaki dibarii bahasanya nih ulih si laki atau bini sugih nih ulih si bini. Digawinya ulih laki tadi supaya bini gasan manimburu, dah hakun lagi nukarakan. Atau gasan laki kada katuju nang gawian bini tadi salah, kada hakun lagi laki tadi nukarakan. Yalah. Nah, tu jelasnya tu. Sama kita nang kaitu jua. Masalah nikmat tadi kada kira kita arahakan lawan Allah Ta'ala. Kaya apa Allah Ta'ala? Empa Allah Ta'ala hatinya kaya makhluk aja beb jan itu tadi. Itu ambil contoh supaya kita nyaman memaham. Itu tah. Nah, ayo biarnya nang kaitu. Nah, iya nang kita bausaha lapah, uyuh, kada babarkah. Nah, sandaran kita batarima kasihnya tasalah. Nah, karena napa? Karena baarainya kapada nang salain pada Allah Ta'ala itu. Nah, lalu nikmatnya tadi bakurang. Nah, biar sadikit bahasanya dapat nikmat. Kita kawa manyukuri barai nu Allah Ta'ala tambahinya. Iih. Ini urang beri baju umpama uyuh aja. Nah, hakun lah ikam mamakai ini nah. Ih, kami kada tapakai. Dipakai baju tadi. Artinya nang inya aja nih kada makai lagi. Itu tadi titip baju teh. Nah, dipakai ulih urang. Lihat dipakainya aja marasnya. Ujar nang bini nih. Kasiannya gin itu aja bajunya diunjuk. Cak nang bagus banar pang ja sama sakali. Ih, nitu nah, emak aja nih. Mau aja nya mamakai. Ya, ya, ayu aja kalu ai kada mau jan. Iya nang ujung nah, nang bagus sama sakali. Nah, sama tuh kaya itu tah. Nah, kita dapat rejeki sadikit tadi tih, kita syukuri lawan Allah. Baranya alhamdulillah ya Allah. Nah, fa in syakartum la azidannakum. Iya, kita syukuri. Betambah laluan rejeki. Nah, wa in kafartum la azab sadid. Iya lapah azab sadidnya napa? Dapat rejeki banyak. Bersyukurnya ampah ka lain selain pada Allah Ta'ala. Iya kupur ngarannya. La azab sadid. Ujungnya napa? Habis lapah pulang bacarinya. Jelas kah? Jadi nang maulah lapah mancari rejeki, dapat rejeki tadi, kita jua kada basandar lawan nang ampun rejeki. Kita jua kada baarai lawan nang ampun rajaki tadi. Kita jua kada basyukur lawan nang urang nang mambari tadi tih. Itu nang maulah kita uyuh. Nah, jelas lah. Nah, itu salah satunya supaya pian hidup nyaman, tantram. Lawan napa? Rajaki banyak. Itu salah satunya tah. Kada nang samata mambaca Waqiah haja. Tiap malam ulun baca Waqiah haja kada sugih-sugih jua. Duha aja nih sudahnya. Kada tapi tagawi, antu dasarnya mun kada tapi tagawi. Handak kisah kan tagawi, tagawi ya tarus. Gantian pulang, dasar kada tagawi aja. Mun nang sudah dasar kada tagawi tu nya mau pang. Nah, tu bahasanya tah. Nah, kada mau jua ja sugih, pian basandarnya di situ. Jelas lah. Nah, nampak banar tu contohnya sudah. Napa lagi? Nah, jadinya pamirnya lawan Allah. Kaita tah. Pamirnya lawan Allah. Nah, makanya guru ulun ada sebagian guru-guru ulun, Beb, ya, napang wahini urang alim harus sugih. Jar ulun, bacari ka guru. Takurihing. Napa? Supaya hidup syiar agama. Paham guru ai maksudnya. Lain bacari jar sidin, masalah agama lain. Syiar agama supaya hidup, jadi urang alim harus sugih. Oh, inggih. Balum mangarti itu ulun. Satahun hanyar ngarti. Artinya napa? Maarahakan agama tadi tatap haja jalan, bausaha supaya sugih. Nang sugihnya nini arahakan ka agama tadi, nang di waktu nang ampun saurang tadi dibesarakan, datangakan di situ. Nah, manunjukakan supaya syukur dalam hal sesuatu nang kita kerjakan tadi, mubarakah usaha kitanya. Nah, untuk di agama tadi, bahimat bausahanya, tapi untuk agama tadi teh, akhirnya sugih. Kaitu maksud sidin. Nah, tujuannya, pahamannya sama kepada Allah Ta'ala. Itu bahasanya. Nah, lain nang dimaksud agama gasan bacari, lain itu tadi. Nah, makanya guru di Martapura itu maajar, malajari, malajari aja. Jadi sadikit duit tadi ditabung bagamat, kena nukar tanah sidin. Kawa nukar tanah bagamat sidin tadi. Napa? Diulah sidin bidakan bagamat. Hasil di situ aja. Sampai berapa buah, sampai simbanyakan. Itu pulang mawasyurakan daripada agama tadi, maulah lapangannya, tampat majelisnya, pembacaannya, sampai maulah madrasahnya ini toh dari situ tadi teh. Jadi kada maambil lagi nang kada lagi tapandang di pembacaan tadi teh. Nah, di situ anuannya. Makanya ada nang di Martapura tu ada nang bajual intan. Mun maharap gajih di Darussalam waktu dahulu. Iih. Nah, waktu dahulu 60.000 ja sabulan. Nah, mbah itu nang sudah berapa tahun 600 ja. Gasan di rumah gin kada cukup. Nah, itu. Kanapa mati sadikit aja guru? Kaitu tadi. Ini latihan, Bib ai, buat guru-guru nang lain di sini. Jar ulun kada cukup guru ini tu tadi. Kalau karena Allah, Allah ada aja nang manjaminakan. Ini latihan di sini. Antu bapandir lawan Guru Syukur ta. Nah. Mak jar ulun, kayapa tu guru? Makanya inya bisa bapikir masalah bacari di situ di sini. Nah, di sini maajari itu barakahnya sidin. Ikam bujur aja gajinya 600 di sidin nih, dibacakan oleh Guru Syukur 600. Bajualan inya, jualan baju, muridnya nini nih nang mangaji wadah inya nih berapa di sidin nih? Julun salukal tu guru ada pang 400. Nah, berapa lukal guru tadi teteh malajari? Anggap tiga lukal julun guru ai. Berartinya napa di sidin? 400 kali tiga. Hah? 1200 kalo. Nah, di sidin bajualan napa inya nitu? Sakali ja gin tatukariakan nang murid tadi, sugih sidin. Bujur jua jar ulun. Tapi tujuannya napa? Kena dibangunnya di sidin bagamatan gasan syiar agama, itu hasilnya. Oh, kaitu lih julun guru. Tujuannya karena Allah di sidin tuh. Nah, ada wahini bida pulang. Iya nang diganali oleh pangasuh nang lain supaya mancukupi pulang. Hanya bida deh, tiap pangasuh bida pamikiran. Nah, Nah, itu nang dimaksud oleh guru tadi. Artinya urang alim mun kawa sugih, tapi sugihnya karena Allah. Ka situ basandarnya. Nah, supaya napa? Gasan mahidupi syiar agama, bukan gasan babangga-bangga. Itu tuh. Nah, sedikit lagi. Dan sabdanya lagi, nah, sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, innallaha harramal jannah ala kulli mura'in. Nah, artinya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan ia akan surga atas tiap-tiap orang yang riya. Maksudnya nang tidak akan mendapatkan surga tadi teh. Nah, urang nang riya lah nang kada mandapatakan surga tadi. Artinya napa? Iya disuruh Allah Ta'ala ambil balasannya ke situ jar Allah. Nah, innallaha harramal jannata ala kulli mura'in. Allah Ta'ala maharamakan surga atas tiap-tiap urang nang pamer tadi. Nah, ini nih, nah, makanya kita istighfar tadi hari-hari itu kita kada tahu nih, takadang kita kalumpanan hati kita tuh nah nang bahaya. Nah, makanya hati itu harus diisi dengan Allah aja, lawan Rasulullah. Kada bulih nang lain. Soalnya bila nang lain masuk, musti rusak hati ta. Nah, jadi harus bersandar ke situ tuh. Nah, mudah-mudahan kita kawa tapalihara. Nah,